Takulandirani ndine Philip Caetano da Costa ndipo ndi nthawi ya nkhani Msabatayi. Ina mwa mitu ya nkhanizi. Judge Gabriel watumiza Dr. Mpinganjira ku ndende yachichiri pomwe akudikira kuti awapatse chilango. Anthu akufuna mayankho kwa chitetezo pakubedwa kwa katundu okhudza maiso 8 ku Rumpi. Nyumba ya malamulo yayitanitsa adindo pa nkhani yakusowa kwa mankhwala mzipatala za boma. Mzamasewero timu ya Nyasa Big Bullets yagonjetsa Amazulu FC mu CAF Champions League m'masewero oyamba ku South Africa. Tili ndi izi ndi zambiri, khalani pomwepo. Judge Dorothy Gabriel watumiza ku ndende yachichiri na matetule pa ntchito za malonda Dr. Thompson Mpinganjira kuti adzikadikira pamene akukonza chilango choti amupatse atampeza olakwa pa mlandu ofuna kunyengerera majaji ndi ndalama. Maloya Dr. Mpinganjira anadandaula kuti kukhoti kuti asapatse chilango chokagwira ukayidi ku ndende, koma maloya abungwe la ACB ananenetsa kuti Dr. Mpinganjira akufunika akalowe ku ndende basi. Madalitso Phiri anali ku khoti ndipo wadza ndi ripoti. Popereka chigamulo chake, Judge Dorothy Gabriel anati umboni umene unabwera m'bwaloli ukuonetseratu poyera kuti Dr. Mpinganjira ankafuna kuti akhotetse chilungamo ponyengerera majaji amene ankaweruza mlandu wa chisankho cha president cha 2019 kuti aweruze mokomera president wakale wa dziko lino Peter Mutharika komanso bungwe la chisankho la MEC. Iyo ati umboniwu ndi ndalama zimene ankafuna kupereka kwa majajiwa kudzera mwa majaji awiri Michael Tembo komanso Ahire Potani kuti akagawane ndi anzawo. Ndipo Judge Gabriel wachotsa belo imene Mpinganjira anali nayo, ndipo pano Mpinganjira akawatsekera ku ndende yachichiri kudikilira kuti alandire chigamulo. Atapereka chigamulo chake, Judge Gabriel, maloya a Mpinganjira anapempha bwaloli kuti awapatse chilango chosakakhala ku ndende, aliponena kuti akula mzaka komanso kuti akudwaladwala, komanso kuti amathandiza anthu ambiri mu zinthu zochuluka, komanso adalemba ntchito anthu ambiri amene angavutike iwo atakakhala ku ndendeko. Koma amene akuyimira bungwe la ACB Areneki Matemba anatsutsa izi ponena kuti mlandu umene Mpinganjira apalamula ndi mlandu waukulu zedi, ndipo nkofunika kuti akakhale ku ndende pofunanso kupereka chitsanzo kwa anthu ena olemera amene angafuna kugwiritsa ntchito ndalama ndi mphamvu zawo molakwika. So mene tinapangira machaji athu anoti ameneka apeza olakwa pa accounts awiri okha osati onse 6. Anayi ndi ufulu kupeza kwa apeza olakwa pa mlandu number 1 ndi 3 or 2 ndi 4 or 3 ndi 6. Suti enaja apanga akwiti sana apange akwiti, koma yoseija apeza kuti tinapereka umboni okwanira kwa 40 mafuna iwiri yokha ndimene apeza olakwa pa iwiriyo. Ife tinapempha kuti apatse chilango choti akagwire jere ku ndende, osati apeza olakwa wapatse chilango ndi kuchiyimika pambali kuchipanga suspend. Maloma Zodiak ndine Madalitso Phiri. Msungwana wa zaka 20 Chisomo Makala imwe anamumanga kamba kutumiza kanema wina imwe atanali onyoza mtsogoleri wa dziko lino ampatsa belo lachinayi. Msungwanayu yemwe ndi wakulilongwe anamumanga pa 1 September atatumiza kanemayu pa gulu lina la tsamba la mchezo la WhatsApp. Chimwemwe padatha anali ndi ripoti ili. Msungwana wa zaka makumi awiriyo watha pafupifupi sabata imodzi ali m'manja mwa polisi atamumanga pa 1 September kamba kutumiza kanema pa tsamba la mchezo la WhatsApp yemwe ati anali onyoza mtsogoleri wa dziko lino. Iye amupatsa belo ndipo amuuza kuti apereke 10,000 kwacha komanso mboni zachikole cha 30,000 kwacha. Iye amupemphanso kuti azikaonekera ku polisi sabata ziwiri zilizonse. Kumangidwa kwa Chisomo Makala kwadza pomwe pali nkhawa kuti mchitidwe otere kuchuluka mdziko muno, pomwenso anthu akugwiritsa ntchito masamba a mchezo ochuluka ngati WhatsApp komanso Facebook nyengo ino yamakono. Ndine Chimwemwe padatha, Maloma Zodiak. Bungwe la Malawi Law Society lati ganizo la Legal Aid Bureau ndi komiti yona za malamulo ku nyumba ya malamulo loti othandizira anthu pa milandu ayambe kuyimira anthu pa milandu ing'onoing'ono ndi lophwanya malamulo. Kalata yochokera ku bungweli yemwe wasayinira ndi mtsogoleri wake Patrick Graham Parker komanso mlembi wake Crispin Chimwemwe Ngunde yati ganizoli silokomera anthu omwe ali ovutikitsitsa. Bungwe la maloyali
latinso litengera nkhani ku bwalo la milandu kuti iwunike bwino. Msabatayi ophunzira a standard 8 alemba mayeso awo, koma kumayambiriro kwa sabata mayesowa sanayambe bwino. Boma ndi bungwe la mayeso la Manebu analengeza kuti chiwerengero cha anthu olemba mayeso chaka chino chatsika. Mkulu wa bungwe la Manebu, Professor Dorothy Nampota, adati ophunzira 281,329 ndiwo atalembe mayesowa chaka chino, chiwerengero chomwe chatsika kuchoka pa 302,985. Mayeso a form 4 chimodzimodzi ophunzira 128,969 ndi omwe atalembe mayeso kuchoka pa 154,147. Ngakhale bungwe la Manebu lati izi zimachitika, mlembi mu unduna wa maphunziro a Chikondano Musa wati undunawu ufufuza chomwe chatsitsa izi. Bungwe la Manebu lati lakonzekera bwino kulembetsa mayeso osiyanasiyana chaka chino pofuna kupewa kubera, koma ndi chiwerengero chotsika chomwe akuyembekezeka olemba mayesowa maka standard 8 ndi form 4. Malinga ndi mkulu wa Manebu, Professor Dorothy Nampota, kuyerekeza ndi chaka chatha ophunzira 281,329 ndiwo adalembe mayeso a standard 8 kuchoka pa 302,985, pomwe 128,969 ndi omwe adalembe a form 4 kuchoka pa 154,147 chaka chatha. Kuti ife Manebu tilembetse mayeso, mwana amenera kulipira fizi yolembera mayeso. Nde kwa ife ngati Manebu kutengera ndi lamulo limene tilayikidwa, mwana aliyense amene walipira fizi ya mayeso akuyenera kulemba mayeso. Koma mlembi wamkulu mu unduna za maphunziro a Chikondano Musa wati undunawu ufufuza ndipo udzafotokozera Malawi zotsatira, komanso waonjezera kuti unduna wawo sudzasekerera aliyense obera kapena kufalitsa mayeso nthawi yowalemba isanafike. Tisamango yankhapo zinthu tilibe umboni, nde sitithamangira kuyankha kuti chachitika ndichi kapena chachitika ndicho mpaka natifufuze bwinobwino kuti kodi abale chimene chachitika apa ndi chani, chifukwa chani ana athu pano akukalemba 200 chakuti. Koma pomwe undunawu komanso bungwe la Manebu ati akuyembekeza kuti onse omwe analipira mayeso alemba, pakhala pali malipoti kuti nkutheka kuti ophunzira ena sawalola kulemba mayeso, akuluakulu msukulu zawo atawalanda ziphaso zowayenereza kulemba kamba kuti sanamalize kulipira fizi msukuluzo. Sizikudziwikanso ngati ena omwe akuyembekezeka kulemba mayeso a standard 8 sali mgulu la ophunzira omwe ali kuchinamwali m'madera osiyanasiyana. Malo mwa Zodiak, ndine Western Guta. Ndipo lachitatu tsiku lomwe mayeso a standard 8 anayamba, zinadziwika kuti anthu pena anaba zipangizo zokhudza mayeso pa sukulu yachikwawa ku Rompi. Izi zinachitika pomwe asilikali ankhondo omwe anawalemba ntchito yokhwimitsa chitetezo anali atachoka kaye pamalopa. Izi sizinasangalatse anthu ambiri, komanso akatswiri maphunziro. Katswiri Benedicto Kondowe wati akufuna kuti akuluakulu afotokozerepo kuti chinachitika nchiyani. Mneneri wa Manebu Amayamiko Chiwaya adatiuza kuti izi zinachitika asilikali atatalikira. Benedicto Kondowe adalankhula izi. Zosamveka kuti a security angachoke pamalo popanda wina aliyense, chifukwa ndondomeko ya mayeso ndi ndondomeko imene imafunikira security. Zimene zinachitika ku Rumpi zikuonesa kuti ndondomeko zimene zayikidwa zili zokwanira. Mwina tetha kunena kuti zinali dala, sizikuyenera kutero, chifukwa nkhani ngati zimene zizi tikabwerera mbuyo makamaka mayeso achiwiri a form 4 zitachitika kamba konena kuti mayeso atapezekanso, chifukwa chonena kuti chitetezo chinali choperewera. Uka security amalipiridwa, so munthu ukakhala kuti kulipiridwa umayenera kugwira ntchito imene walembedwa. Zimene sizikupereka chithunzithunzi malingana ndi zimene zidachitika ku Rumpi zodandaulitsa kwambiri. Kwa ma officers amene akuphunzidwa akuyenera kulongosola kuti chidachitika ndi chani, chidapangisa ndi chani kuti pamalo pamene pasungidwa mayeso pasikidwe anthu aja achoke. Ndipo Msabatayi, mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Amonika Chakwera, lachinayi anakhazikitsa buku komanso kanema yokamba za moyo wawo kuti zithandizire kulimbikitsa asungwana kupita patsogolo ndi maphunziro ngakhale akumana ndi zokhoma. Achakwera anati asungwana maka okhala m'madera kumidzi amasowa chilimbikitso kuti akwaniritse maloto awo ngakhale akukumana ndi mavuto. Unduna za maphunziro ukuyembekezeka kugawa mabuku ndi kanemayo kwa asungwana msukulu za mdziko lino. Bungwe la Plan Malawi ndilo lathandizira kusindikiza buku ndi kanemayo. Ainafe Mlamba analemba ripoti ili.
The story that we launched today is a living example that many girls from rural areas can draw inspiration from and understand and realize that even with the limitation of life, one can still make it to their God-given destiny. poyankhula pamwambo okhazikitsa buku komanso kanema wokamba za moyo wawo, mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino Monica Chakwera wati atsikana akuyenera kupeza anthu omwe aziwasiriritsa komanso kuwapatsa chilimbikitso pa maphunziro. Nkhani yawoyi ayilemba pofuna kulimbikitsa atsikana omwe amakhala m'madera akumudzi komanso akukumana ndi mavuto pa maphunziro. Nduna yoona za maphunziro Agnes Nyalonje ati unduna wawo ugwiritsa ntchito nkhaniyi mu sukulu za primary komanso sekondari. Bukuli likhoza kugwiritsidwa ntchito kuphunzitsa ana ku primary, kuphunzitsa ana ku secondary komanso aphunzitsa amene akhoza kutengamo maphunziro m'menemo. Komanso atsogoleri ngati m'midzimu, atsogoleri athu mafumu komanso atsogoleri athu amipingo akhozanso kugwiritsa ntchito buku limeneli akafuna kuyankhula za mmene ife Amalawi tiyenera kugwirira ntchito kuti tionetsetse kuti mwana wamkazi mdziko muno aphunzire. Nkhaniyi ayilemba mothandizidwa ndi bungwe la Plan Malawi, ndipo mkulu wa bungweli Afebi Kasoga wati bungwe lawo lipitirira kuonetsetsa kuti atsikana akupeza thandizo loyenera la maphunziro awo. Mabuku 2500 ndi omwe awasindikiza ndipo akhala akuwagawa mu sukulu zosiyanasiyana mdziko muno. Msabatayi mtsutso unabuka mdziko lino wokhudza kufunika kwa apolisi ena pa mdipiti wa galimoto za mtsogoleri wa dziko lino. Mtsutsowu unadza potsatira kanema wina amene akuonetsa ena mwachitetezowa atanyamula masipika achimkuza mawu pomwe amalankhulapo President Lazarus Chakwera kusalima lachinayi pa ulendo wawo opita ku Mangochi. Katswiri za ulamuliro komanso zachitetezo a Sheriff Kaisi wati kanema yemwe anthu akugawanayo angatopereka maganizo akuti mdipiti wa mtsogoleri wa dziko linoyo umakhala ndi achitetezo ena omwe alibe ntchito. Zochititsa manyazi kwa basi tinene pano nditumomveka kuno bwino, zochititsa manyazi kwambiri ku dziko la Malawi komanso maiko ena chifukwa pano dzikoli sikuti zimene zikuchitika kuno anthu sakuziona kuona ndithu kuna kuli konse. Ndati kunena pano kuti kuna kuli konse Britain ku America kuno ku Africa kose kunaona ndithu kuti ku Malawi kuoneka kuti chitetezo cha president amasabira nacho kwambiri chifukwa kuti tinene pano ntchito ya munthu amene wavala uniform kunena kuti ndi presidential guard kandi wa polisi kandi wa army, anthu amene ali ntchito kuti ateteze moyo wa mtsogoleri wa dziko. Tinene pano momveka bwino ku army kungakhale ku polisi timadziwa ndithu kunena kuti ntchito number 1 ndiyo kuti titeteze dziko. Tsono kuteteza dziko ndi kuteteza mtsogoleriko, koma nzodabwitsa kwambiri kuti agadi komanda amene amavomereza kuti wa polisi wawo wagadi wawo malo motenga futi akatenge tsono chisipikala akaike paphewa nzochititsa manyazi zedi. Imene timanena kuti living and weapon unattended, kusiya chida chotetezera mtsogoleri chopanda kuti kodi achiyang'anire ndani chifukwa iye chitake kunyamula futi osati kunyamula chisipika. Izi nzopangisa manyazi zedi. Mtsutsowu ukupitirira kulozanso chimkuza mawu chomwe akuti nchosenerera. Nduna yofalitsa nkhani ya Gospel Kazako yati unduna wawo ufufuza chenicheni chomwe chinachitika kuti zinthu zikhale chotere. Akazako analankhula nafe motere. Ife ngati boma sitingayime pano mwina nkumachita defend zimene zinachitika zija. Kunyamulitsa asilikali athu masipika si chinthu choyenerera chimene chinayenera kuchitika pa nthawiyo. Ndiye chimene mungayembekezera kali pano kunena kuti zinthu zikuyenera kuchitidwa mwa mtundu wina, komanso ifeyo ngati boma tufuna tikufufuzanso bwinobwino kuti kodi chenicheni chimene chinachitika nchiyani, koma izo nza administration zathu za internal zimene titafufuze kuti chinachitika nchiyani. Mwina pamene anthu anakhala ngati mwina kapena alinyerera kapena sanapaoneke bwino ndipati zonsezo ncholinga choti tionetsetse kuti zonsezi taziyika pamuuni wabwino ndikunena kuti zinthu ziziyendetsedwa monga mmene zimayenera kuyendetsedwa. Zimene zija sizinakhale zinthu zabwino. Ndiye kuti tinene pano kumanena kuti aya apa tikutere ndiye kuti mwina kumakhala ngatinso kuti anthu amene anaona zimene zija kumakhalanso ngati kukhala ngati kusalemekeza kwenikweni, koma zoona zache ndi zimenezo kuti zimene zija sizinakhale bwino ndipo zinthu ziyenera kukonzedwa bwinobwino. Mukuonera nkhani Msabatayi tikadali zambiri zoti muonere zikatha izi.
Hide me. Hide me. Ian, why are you hiding? I took some money on Caterpillar from that guy. Really? Yes. Why did you have to take some caterpillar from that guy, Ian? I just needed a ticket to a music concert. Come on, Ian. You need to have some valid reasons on why you want to borrow some money. And why are you taking some money from Caterpillar when there are some registered institutions in this country? You can go to banks. You can join some circles. There are microfinance institutions out there where you can go and borrow some money. And the good thing with these institutions is that when you go to borrow some money, they advise you on how much money you can borrow, comparing with your income. And there are also some terms and conditions you need to understand before borrowing some money. Okay. The issues of interest rates, the issues of a repayment plan, how are you going to be servicing the loan, the issues of collateral. All these things, they are clearly laid out when you go to these registered institutions than taking money from that Caterpillar guy. Eh? This is an embarrassment. Ian, he is coming. Borrow wisely. Pay back your loans. Always read and understand the terms and conditions before signing any financial contract. takulandirinso ku nkhani Msabatayi, tisapitirire tiwuninso mitu ya nkhanizi. Judge Gabriel watumiza Dr. Mpinganjira ku ndende yachichiri pomwe akulikira kuti awapatse chilango. Anthu akufuna mayankho kwa achitetezo pakubedwa kwa katundu okhudza mayeso 78 kurumphi. Nyumba ya malamulo yayitanitsa adindo pa nkhani ya kusowa kwa mankhwala mzipatala zaboma. Mzamasewero timu ya Nyasa Big Bullets ikuchititsa Amazulu FC mu CAF Champions League m'masewero oyamba ku South Africa. Tipitirire ndi nkhanizi. Komiti nyumba ya malamulo yoona za umoyo mkati mwa Sabata ikungothayi inayitana akuluakulu ku Central Medical Stores komanso akuluakulu a zipatala m'maboma pofuna kumvetsa chomwe chitsatsaye kuti dziko lino liyambe kusowa mankhwala m'zipatala. Wapampando wa komitiyi Dr. Matthews Ngwale anauza Zodiak kuti ndi zovuta kumvetsa kuti mankhwala ayamba kusowa m'zipatala ngakhale kuti nyumba ya malamulo inawonjezera ndalama zopita ku ntchito yogula mankhwala mndondomeko ya chuma ya chaka chino. Pakadali pano katswiri pa nkhani za umoyo Professor Adamson Muula wati vutoli likuchoka patali. Andrew Viano analemba ripoti ili. Dziko la Malawi padakali pano lakhudzidwa ndi vuto la kusowa kwa mankhwala mzipatala zaboma. Nduna ya za umoyo akhumbitse Kanatu Chiponda yavomereza kuti nkhokwe ya mankhwala ya Central Medical Stores ilibe ena mwa mankhwala inofunikira, koma iwo anati boma likusaka njira zothana ndi vutoli. Koma vutoli silinakondweretse komiti ya za umoyo ya nyumba ya malamulo yomwe yayitanitsa mbali zokhudzidwa pofuna kuthana ndi vutoli. Wapampando wa komiti Dr. Matthews Ngwale wati nzosamveka kuti mankhwala kusowa mzipatala za dziko lino pomwe ndalama zogulira mankhwalawa anazonjezera. Ayitananso wiki kuberayo Central Medical Stores ndi madokotala muzipatala kuti tione kuti kodi mankhwala asamathe muzipatala tipange chani. Pali mapempho ena madokotala athu akumapempha kuti mwina makeso ma Central Hospitals tizapasanso ka budget pang'ono kuti azichita mankhwala ena ndi ena akatha kuti azitha kugula local. Koma katswiri pa nkhani za umoyo Professor Adamson Muula wati ngakhale nkofunika kuonjezera ndalama zopita ku ntchito yogula mankhwalawa, nkofunika kulimbikitsa opewa matenda makapano pomwe chiwerengero cha anthu chikukwera tsiku ndi tsiku. Pomwe matenda akhoza kupezeka kuti ambiri kupewedwa poonetsetsa kuti anthu akulandira madzi abwino, akugona pabwino, akudya zabwino, dzuwa, mpweya woyenera, zimene zikhoza kupewa matenda. Pano koma tikukhala ngati kuti tikulimbikitsa zopereka chithandizo munthu atadwala kale. Mchaka cha zachuma cha 2021 kufikira 2022 unduna za umoyo anawupatsa 187 billion kwacha. Posachedwa apa nduna ya za umoyo akhumbitse Kanatu Chiponda inati unduna wawo ufuna 1.5 billion kwacha kuti ugulire mankhwala. Msabatayi tinakupatsaniso ni nkhani yoti 30% ya mimba za amayi mdziko lino zimakhala zosakonzekera, chinthu chomwe chikuchititsa kuti amayi ena azichotsa mimba munjira zomwe zikuvulaza ngakhale kupha amayiwo. Mmodzi mwa akuluakulu mu nduna za umoyo Dr. Henry Phiri anati mchitidwewu ukuchulukitsa imfa zodzakamba kauchembere mdziko lino. Pakadali pano boma komanso bungwe lina lotchedwa IPAS akufuna kuyamba ntchito
yochepetsa imfa za mtundu m'maboma pena mdziko lino. Kuchokera ku Mzuzu, Steve Zimba analemba ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu mu nduna za umoyo Dr. Henry Piri wati boma likufuna kuchepetsa chiwerengero cha imfa zodzakamba ka uchembere kamba kochotsa mimba pogwiritsa ntchito ndondomeko yosamalira amayi omwe amataya mimba zomwe bungwe la IPAS lakonza. Kuno ku Malawi 30% ya mimba zimadza potenga mosakonzekera zomwe zimayiritsa kuti amayi ena azikachotsa mimbazo, ndipo 18% ya imfa zodzakamba ka uchembere zimachitika kamba kodwala ndi kuchotsa mimba ndi matenda ena. Dr. Piri akufotokoza kumwe dziko lino lingachepetsere chiwerengerochi. Zinthu zimenezi zitha kusintha pamene mzimayi ngati mimba yachoka afika kuchipatala mwa nthawi yoyenera yokuti titha kumpasa chithandizo, ndipo akafika kuchipatala kuja apezenso chithandizo choyenera. Komanso chachikulu kulera, tino mimba zambiri zimakhala zosakonzekera. Pamene mimba walera wakonzekera ndiye kuti mimba ija uyisamalira ndipo ikhazikika. Mkulu wa bungwe la IPAS kuno ku Malawi, Luke Tembo, atakumana ndi ogwira ntchito za umoyo komanso anthu ammadera maka maboma omwe chiwerengerochi nchokwera kwambiri ngati njira imodzi yochepetsa imfazi. Tipite m'midzi tikawuze kuti akakumana ndi vuto limenelolo atha kuthamangira kuchipatala akathandizidwa bwino lomwe, asachedwe kupita kuchipatala. Fataona vuto kuti anthu ambiri amapeza kuti apita kuchipatala mochedwa, akafika kumene kuja ena amamwalira ndithu, ena amangoti pamene papa chimene tingachitike ndikuti tingokuchotsani chiberekero. Sitikufuna zinthu ngati zimenezo, tifuna kuti papezeke ndithu thandizo lopezekeratu. Boma la Dowa, Blantyre komanso kumpoto boma la Mzimba ndi ena ya maboma komwe chiwerengero cha imfa zodzakamba ka uchembere pochotsa mimba zikuchuluka kwambiri. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Steve Zimba. Msabatayi kuthayi unduna zokopa alendo wapempha magulu omwe amathandiza kutukula ntchito zokopa alendo kuti aunikirenso njira zimene amagwiritsa ntchito pomemeza anthu kutukula ntchito, pomwe zikuonetsa kuti Amalawi ambiri sakhala ndi chidwi chifukwa cha momwe uthenga owakopera amauperekera. Nduna mundu nawo Dr. Michael Usi inatinso kuonjezera pa ndalama zimene zimafunika kuti Amalawi ayendere malo okopa alendo, makhalidwe ena mdziko lino ndi omwe amakhala akubwezetsa mbuyo chidwi chawo chothandiza kutukula chuma cha dziko lino kudzera mntchito zokopa alendo. Ausi alankhula izi lachiwiri pomwe mwezi uno dziko lino likukumbukira mwezi olimbikitsa ntchito zokopa alendo. Dr. Usi akufotokoza. There are a number of areas which we could have done better in promoting domestic tourism. One is the use of local. Makhalidwe timene titi khalidwe lathu lapansewu ndilofunika kuliyang'ana kuti khalidwe limene lili ndi kukopa alendo zikugwirizana. Mwachitsanzo ngati anthu akupita ku airport pansewu akuchedwa kukwera ndege chifukwa choti pansewu palibe khalidwe, ndi chinthu choyipa. Komanso tikuyang'ananso nkhani za kuchulukana, tikuberekana kwambiri ni nkhani zoti tiziziyang'ana. Tikuyang'ananso nkhani zodula mitengo, kuononga chilengedwe. Pali zambiri zimene munthu akuchita kuononga dziko lake zimene sizikugwirizana ndi kukopa alendo. Zimene zozo nzofuna kuti monga unduna tiziyang'ane tizikonze. Komanso nkhani ya kugulisa malo kuti anthu amdziko muno azitha kubwera kukasangalala malo azisangalanso. Timakonda kuwauza anthu muchizungu pomwe anthu ena ndi alomwe ayawo atumbuka, ena samva chizungu chifukwa tona kuti mina kusukulu sanapite. Ndiye tikufuna kuti tikamati tikulankhula ndi anthu akumudzi tigwiritse ntchito chinenero chimene iwo angathe kumva. Timalize ndi nkhani yoti timu ya Nyasa Big Bullets lachisanu yapambana m'masewero ake oyamba a CAF Champions League ndi timu ya Amazulu FC. Timuyi yapambana 1-2. Koma timuyi sinadutse moyera pomwe inasewera nthawi yayitali ndi anyamata ochepa pomwe anapatsidwa red card mchigawo choyamba. Zambiri zinali mu ripoti la Sambanda. Timu ya Nyasa Big Bullets yadzipatsa mwayi waukulu ofika ndime yachiwiri yachipulula mu mpikisano wa CAF Champions League pamene yagonjetsa timu ya Amazulu ya mdziko la South Africa ndi chigoli chimodzi kwa zero masewero oyamba amene anachitikira pa bwalo la Moses Mabhida mu mzinda wa Durban lachisanu pa 10 Septemba. Chiukepo Msooya anagoletsa chigoli cha timu ya Nyasa Big Bullets mchigawo choyamba, koma chiwerengero cha osewera timu ya Bullets chinachepa pamene mmodzi mwa osewera kumbuyo mu timuyi ya Mikani Foja analandira red card posafika
kuwayandikira bwino osewera wa timu ya Amazulu. Mchigawo chachiwiri timu ya Amazulu imene ili ndi osewera wa ku Malawi Limbikani Mzava inapanikiza kuti ibwenze chigolicho, koma timu ya Bullets inadzitchinjiriza kufikira kupambana masewerowa. Matimu awiriwa akuyembekezeka kukumana m'masewero achibwereza pa 18 Septemba pa bwalo la Bingu ku Lilongwe, ndipo timu imene idzadutse ndimeyi idzasewera ndi timu ya TP Mazembe ya ku Democratic Republic of Congo mwezi wa Oktoba. Timu ya Amazulu ikusewera mu CAF Champions League koyamba, pamene timu ya Nyasa Big Bullets yakhala ikusewera mu mpikisanowu kangapo konse. Mchaka cha 2004 timuyi ikutchedwa kuti Bakiri Bullets inafika ndime ya quarter final, ndipo mu zaka za 2018 ndi 2019 inatulukira ndime yoyamba ya chipulula itagonja ndi matimu a Gor Mahia ya ku Kenya komanso FC Platinum ya ku Zimbabwe. Timu ya Nyasa Big Bullets ifika kumudzi loweruka pa 11 Septemba. Apanso ndiye mapeto pa nkhanizi Msabatayi, koma tisanapite tionenso mitu ya zina mwa nkhani zikuluzikulu. Judge D. Gabriel watumiza Dr. Mpinganjira ku ndende yachichiri pomwe akudikirira kuti awapatse chilango. Anthu akufuna mayankho kwa achitetezo pakubeda kwa katundu okhudza mayeso a Saturday 8 ku Room P. Nyumba ya malamulo yayitanitsa adindo pa nkhani yakusowa kwa mankhwala mzipatala za boma. Mzamasewero timu ya Nyasa Big Bullets yagonjetsa Amazulu FC mu CAF Champions League m'masewero oyamba ku South Africa. Wenengani zambiri pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Ndine Philip Kaitano da Costa, mwakoma nonse. Private Limited yagululiratu mitengo pa maploti awo onse mwezi uno wa Septemba mu kugulula promotion. Mitengo ya maploti yagululidwa motere: Lilongwe Airwing 749,000 kwacha yokha basi, Bunda 599,000 kwacha, Blantyre 10 miles Chileka 999,000 kwacha, Lunzu Mtenjera 1,299,000 kwacha, Mzuzu Dunduzu 339,000 kwacha, Zomba 6 miles 650,000 kwacha, Mangochi Saitika Zuwa 499,000 kwacha, Kasungu mbele mwa msi wa M1 mwang'anza ndi Admark 499,000 kwacha, ndipo kusalima mbele mwa msi wa Kamuzu 499,000 kwacha. Chitani machawi ndi kupeza ploti yanu pa mtengo otsika kuchokera ku InnoBuild Private Limited mu kugulula promotion yomwe ikuchitika